Täna näitame, kuidas käib uurimuslik õpe. Seejuures lähtume viie etapilisest uurimusliku õppe tsüklist, kus esimene etapp on suunaseadmine, teine küsimuste ja hypoteeside sõnastamine, kolmas uurimine ise, neljas järjelduste tegemine ning viies kõige selle üle arutamine. Tervit ja Karel, kas olete valmis? Jah. Väga hea! Kuidas tänne skeemini tekiks? Ma arvan, et see sõltub suhkru kogusest. Proovime! Aga kõigepealt kirjutame uurimisküsimuse. Järgmiseks peame sõnastama hypoteesi. Oh, ma tean, see on see vastus uurimisküsimusele. Nüüd hakkame katsetlegi viima. Vaatame, kas meil kõik meelikud asjad olemas. Kõrrets olemas. Teelusikats olemas. Pärm olemas. Pesulõksuts olemas. Marker olemas. Jahu. Ja suhkur. Nüüd peame taime tegema. Siin on kaus. Kaussid me panema 10 teelusikatäit jahu ja veerand pärmi pulgast. Kolm on ilma suhkruta taimest täis. No aga lisame siis siia ühe teelusika suhkrut. Nüüd on kõik kõrred valmis. Karel, kõne stopper käima. Jah. Läks. Nii, nüüd on 5 minutit täis. Vaatame, kui palju on nad kerkinud. Viisteist. 14. Ja 21. Nii, 10 minutit on täis. Mõõdame uuesti. Nii, 15 minutit on täis. Stopp! Mõõdame viimas korda. Siis kõrda.
21, 25 ja 22. Katse on meil kogutud. Teeme uue tabeli, kuhu arvutame keskmised. Diagramm valmis. Vastame selle põhjal küsimustele. Millised kõrtes tõusis Tallinnas kõige kõrgemale? Miks? Ma tean, kollastes kõrtes ei number 13, kuna seal on kõige rohkem suhkrut. Andmed on analüüsitud. Nüüd teeme järeldused ja lahendame probleemi. Meil on toolimis küsimus. Kuidas sõltub taimna kerkimise kiirus lisatud suhkru hulgast? Mida rohkem on suhkrut, seda rohkem taimnas kerkib. Nüüd peame lähendama alguses olnud probleemi. Ja probleem oli, kuidas tainas kiiremini kerkiks. Nüüd me teeme vastust. Tuleb rohkem suhkrut panna. Õige! Nii, uuring on läbi viinud. Kuidas läks? Hästi, hästi. Väga hea. Kas teile jäi ka meelde, millega te alustasite seda uuringu? Mis kõigepealt tuli teha? Et ma otsisime, mis oli probleemiks. Ja siis? Sõnastasite? Sõnastasime uurimisküsimus. Õige. Ja uurimisküsimus on vastuse, mis on? Hipotees. Väga hea. Ja siis saite asuda katse läbiviimise juurde. Kuidas teil katse läbiviimine läks? Kas te midagi tegisite teinekord teistmoodi ka? Et paneksime need toimpead eraldi topsides, et siis saaks ruttama valmis. Õige, see on üks hea mõte, et peab otsima võimalust, kuidas kiiremini valmis saab. Aga mis teie arvates kõige selline raskemaid selles uuringus või mis kõige rohkem sellisi muresid tekitas? Seda diagrammi koostada. Diagrammi koostamine, et seda peab siis veel harjutama. Jah, et ma saan igast asjast päris Eesti siit aru. Aga siis peegit aitas, jah? Väga hea. Tublid olete! Aitäh teile ja järgmine kord samamoodi!